mektep kitapları ve bir de saçları altın gibi sarı fakat alnı çizgiler içinde anası gelir. 335'te Kerim Eskişehir'e gitti. Mektebe, teyzelerine ve dayısına. Dayısı şimendiferde makinistti. Düşman elindeydi Eskişehir. Kerim 14 yaşındaydı. Kamburu yoktu. Dümdüzdü fidan gibi. Ve dünyaya meraklı bir çocuktu. Dayısı sürmeye gittiği günler şimendiferi, Kerim'e ekmek vermediğinden teyzeleri, Çok uzun saçlı, ihtiyar iki kadın. Hintli askerlerle dost oldu Kerim. Bunlar Şaşılacak şey. Türkçe bilmeyen ve siyah sakalları, siyah gözleri parlak, avuçlarının üstü esmer, içi ak ve tel örgülerin üzerinden Kerim'e bisküviti kutularla atan amcalardı. Kocaman bir ambarları vardı. Kerim içinde oynardı. Ambarda nohut çuvalları, bakla, kuru üzüm Şaşılacak şey, katırların yemesi için. ve sonra cephane sandıklarıyla silahlar. Bir gün dedi ki makinist dayısı Kerim'e, ambardan silah çalıp bana getir. Gavura karşı koyan zeybeklere gönderir. Ve ambarlardan silah çaldı Kerim. Bir tane daha, 5, 10. Aldattı Hindistanlı dostlarını. Zeybekleri daha çok sevdiğinden. Zaten çok sürmedi. Parlak kara sakallı amcalar gitti. Kerim geçirdi onları istasyona kadar. Ertesi gün Lefke Köprüsü'nü atıp zeybekler gelince Eskişehir'e dayısı Kerim'i elinden tutup verdi onlara. Ve işte o günden sonra bugüne kadar kahraman bir türküdür ömrü Kerim'in. Eskişehir'den alıp onu Kocaeli grubu paşasına götürdüler. Çatık kaşlı, yüzü gülmez bir paşaydı bu. Çabucak öğrendi Kerim ata binmeyi, sığırtmaç olmayı. Zaten bilgisi vardı bunda. Kayalardan genç bir keçi gibi inmeyi, gizlenmeyi ormanda. Ve bütün bu marifetleriyle Kerim kaç kere ölüme bir kurşun atımı yaklaşarak ve geçmiş olsun dedikleri zaman şaşarak düşman içinden geçip getirdi haber, götürdü haber. Onu namlı bir kaptan gibi saydı çeteler. Bir oyun arkadaşı gibi sevdi çeteleri o. Ve bir fidan gibi düz, bir fidan gibi cesur, bir fidan gibi vaat eden bu çocuğun sevinçle oynadığı bu müthiş oyun sürdü 1337'ye kadar. Kocaeli ormanı gürgen ve meşeliktir. Yüksek, kalın, gökyüzü gözükmez. Durgun bir geceydi. Hafif yağmur yağmıştı biraz önce. Fakat ıslanmamış ki yerde yapraklar, karanlıkta hışırtılarla yürüyordu beygiri Kerim'in. Solda ileride tepenin eteğinde ateş yanıyordu. Tekneciler diye anılan gavur çetelerinin olmalı. Dallardan damlalar düşüyordu Kerim'in yüzüne. Beygirin başı gittikçe daha çok karanlığa giriyor. İpsiz Recep'in yanından dönüyordu Kerim. Kağıtlar götürmüş, kağıtlar getiriyor. Birdenbire durdu beygir. Heykel gibi. Teklerin ateşini görmüş olacak. Sonra birdenbire 4 nala kalktı. Şaşırdı Kerim, dizginleri bıraktı. Koşuyor bayır aşağı beygir. Sarıldı beygirin boynuna. Deli gibi gidiyordu hayvan. Çocuğa ard arda çarpıyordu ağaçlar. Meşeleri ve gürgenleriyle orman karanlık bir rüzgar gibi geçiyordu iki yandan. Kim bilir kaç saat böyle gidildi. Orman bitti birdenbire. Ay doğmuş olacak ki ortalık aydınlıktı. Ve Kerim aynı hızla geldiği zaman Armaşan'ın altında baş değirmenlere, beygir ansızın kapaklandığı yere tekerlendi Kerim. Doğruldu ve aklına gelen ilk şey saatine bakmak oldu. Kırılmıştı camı. Bindi beygire tekrar. Hayvan topallıyordu biraz. Uslu uslu yola koyuldular. Sol kulağı kanıyordu Kerim'in. Kirezce'ye geldiler. Sapanca ile Arifi arası. Kerim durdu, biraz zor nefes alıyordu. Gevy'ye girdi ertesi akşam. Beli o kadar ağrıyordu ki inemedi beygirden. İndirdiler. Kerim'i bir yaylaya bindirdiler. Adapazarı. Sonra 10 gün, belki 15 kanılar, mekkârı arabaları, sonra gitgide daralan nefesi, Yahşan, Konya, Sile nahiyesi. Burada malul gaziler için takma kol ve bacak yapılıyordu. Ve nihayet Haçan köyünden çıkakçı Şerif Usta. Hala rüyalarında görür Kerim. İncecik bir yoldan eşekle gelip üzerine doğru eğilen bu çiçek bozu insan yüzünü. Usta ovdu Kerim'i bayıltıncaya kadar. Sonra zifte koydu bu kırılmış dal gibi çocuk gövdesini. 20 gün geçti aradan.
Ve sonra bir ikindi vakti ziftin içinden Kerim'i kambur çıkardılar. Düşürdün aşkın narına, düşürdün aşkın narına, karıştırdın küle beni, atın yolun kenarına. Yar geçen de göreyim, atın yolun kenarına, atın yolun kenarına. Yar geçen de göreyim, yar geçen de göreyim. Kırdan eleşir kuzular, kırdan eleşir kuzular. Derdim çok yarem sızılar, gönül sevdiğin arzular. Götürsünler yareme, gönül sevdiğin arzular, gönül sevdiğin arzular. Götürsünler yâre beni, götürsünler yâre beni. Ecel gelir haktan ferman, ecel gelir haktan ferman. Can çekilir kalmaz derman, ekin idim oldum harman. Savursunlar yelere, ekin idim oldum harman, ekin idim oldum harman. Savursunlar yere beni, savursunlar yere beni. Ayın altında Kanılar gidiyordu. Kanılar gidiyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Toprak öyle bitip tükenmez, dağlar öyle uzakta. Sanki gidenler hiçbir zaman hiçbir menzile erişmeyecekti. Kanılar yürüyordu. Yekpare meşeden tekerlekleriyle. Ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti. Ayın altında öküzler, başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık, kısacıktılar. Ve pırıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında. Ve ayakları altından akan toprak, toprak ve topraktı. Gece aydınlık ve sıcak ve kanılarda tahta yataklarında koyu mavi humbaralar çırılçıplaktı. Ve kadınlar birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı ayın altında geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek ölülerine. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız. Korkunç ve mübarek elleri,
İnce küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz. Ve sanki hiç yaşamamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen. Ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara sabana koşula Ve ağıllarda, ışıltısında yere saplı bıçakların, oynak, ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlar. Bizim kadınlarımız. Şimdi ayın altında kanıların ve hartuçların peşinde harman yerine kehribar başaklı sap çeker gibi aynı yürek ferahlığı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve 15'lik şarapnelin çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu. Ve ayın altında kanılar yürüyordu. Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Nenni hanendi, nenni hanendi, nenni hanendi, nenni hanendi. Ey bacılar, bacılar, ey bacılar, bacılar. Yetmez mi bu hacılar? Nenni hanendi, nenni hanendi, nenni hanendi, nenni hanendi. Derdi veren derman vermez, derdi veren derman vermez. Bekleyin bacılar, nenni hanendi, nenni hanendi, nenni hanendi, nenni hanendi, nenni hanendi, nenni hanendi, nenni mehtaplı bir gece. Gümüş bir kutunun içindesin. Ortalık öyle bir tuhaf aydınlık, öyle ıssız. Ya çok seslidir ya hiç ses vermez mehtaplı gece zaten. Yatıyor filintasının arkasında Kartallı Kazım. Kız gibi Osmanlı filintası. Parlıyor arpacık namlunun ucunda. 100 yıllık yoldaymış gibi uzak ve bir damlacık. Kazım emir aldı merkezden. Gebze'deki İngiliz tercümanı vurulacak. Köylerde teşkilat kurmuş tercüman Mansur. Satıyor bizimkileri. Kazım iyi hesaplamış herifin geçeceği yeri. İşte sökün etti Mansur karşıdan, beygirin üzerinde. Beygir yüksek, İngiliz kadınası. Kendi halinde yürüyor hayvanın ortasında demir yolunun. Sallana sallana, ağır ağır. Tercüman herhalde bırakmış dizginleri. Başı sallanıyor. Belki de uyuyor üzerinde beygirin. Yaklaştıkça büyüyor herif. Zaten mehtapta heybetli görünür insan. Arada kalmadı 400 adım. Namluyu kaldırdı birazcık Kazım. Nişan aldı sallanan başına Mansur'un. Soldaki yamaçtan bir taş parçası düştü. Bir kuş uçtu sağdaki ağaçtan. Ağaç çınar. Kuş ürkmüş olacak. Çevrildi Kazım'ın başı kuşun uçtuğu yana. Mehtap'la yüz yüze geldiler. Mehtap koskocaman, desteğirmi, bembeyaz ve Kazım'ın gözünü aldı adeta. Zaten bu yüzden tekrar göz, gez, arpacık ve filintayı ateşlediği zaman ilk kurşun Mansur'un başını delecek yerde galiba omuzuna girdi. Herif ah dedi bir. Beygirin başını çevirdi. 4 nal kaçıyor. Yetiştirdi ikinci kurşunu Kazım. Beygirin üstünde sola yıkıldı Mansur. Üçüncü kurşun. Tercüman düştü beygirden. Fakat bir ayağı üzengeye takılı kalmış. Sürüklendi kaçan hayvanın peşinde biraz. Sonra kurtuldu ki ayağı yıkılıp kaldı olduğu yerde. Yamaca sardı beygir. Kalktı Kazım, yürüdü Mansur'a doğru. Üzerinden kağıtları alacak. Arada 4 telgraf direği yalnız. 50'şerden 200 metre eder. Mansur doğruldu ansızın. Kaçıyor bayır aşağı. Filintayı omuzladı Kazım. 4. kurşun yıkıldı herif. Koştu Kazım. Doğruldu yine Mansur. Yürüyor. Sarhoş gibi sallanarak. Koşmuyor artık, yürüyor. Kazım da bıraktı koşmayı.
Deniz kıyısına indiler. Orada boş bir fabrika var, bir de beyaz bir ev. Tahta iskelesi iner denizin içine kadar. Mansur suya giriyor. Kağıtlar ıslanacak. 5. kurşunu yaktı Kazım. Suya düşüp kaldı önden giden. Ve Kazım tazelerken şarjörü bir ışık yandı beyaz evde. Bir pencere açıldı. Galiba bir kadın baktı dışarıya. Boğazlanıyormuş gibi bağırdı Mansur. Pencere kapandı. Işık söndü. Tercüman attı kendini tahta iskeleye. Ard ayakları kırılmış bir hayvan gibi sürünüp tırmanıyor. Hay anasını. Ay da denize düşmüş. Toplanıp dağılıyor. Dağılıp toplanıyor. Velhasıl lafı uzatmayalım. Mansur'un işini bıçakla bitirdi Kazım. Kağıtlar kan içindeydi. Fakat kan kapatmıyor yazıyı. Namussuzun biriydi Mansur. Muhakkak. Düşmana satılmıştı. Orası öyle. Kaç kişinin başını yedi. Malum. Ama ne de olsa mehtapta herif beyginin üzerinde uyumuş geliyor. Demek istediğim, böyle günlerde bile, böyle bir adamı bile bu çeşit öldürüp ortalık duruldukta yıllarca sonra mehtaba baktığın vakit üzüntü çekmemek için ya insanda yürek dediğin taştan olacak yahut da dehşetli, namuslu olacak yüreğin. Kazım'ınki taştan değildi çok şükür. Fakat namuslu. Ne malum dersen dövüştü pir aşkına. Yaralandı birkaç kere vesaire. Ve kavga bittiği zaman ne çiftlik sahibi oldu ne apartman. Kavgadan önce Kartal'da bahçıvandı. Kavgadan sonra Kartal'da bahçıvan. Dereler akar gider, dereler akar gider, taşları yıkar gider, ey güzel taşları yıkar gider. Bu dünya bir pencere, bu dünya bir pencere, her gelen bakar gider, ey güzel her gelen bakar gider. Bu dünya bir pencere, bu dünya bir pencere, her gelen bakar gider, ey güzel her gelen bakar gider. Dere akar bulanık, dere akar bulanık, köpüğünden alalım, ey güzel köpüğünden alalım. Ha bu ışıklı dünya, ha bu ışıklı dünya oldu bize karanlık, ey güzel oldu bize karanlık. Ha bu ışıklı dünya, ha bu ışıklı dünya oldu bize karanlık, ey güzel oldu bize karanlık.
Güneşe çevirelim bu karanlık günleri, ey güzel bu karanlık günleri. Güneşe çevirelim, güneşe çevirelim bu karanlık günleri, ey güzel bu karanlık günleri. Kocatepe yanık ve ihtiyar bir bayırdır. Ne ağaç, ne kuş sesi, ne toprak kokusu vardır. Gündüz güneşin, gece yıldızların altında kayalardır. Ve şimdi gece olduğu için ve dünya karanlıkta daha bizim, daha yakın, daha küçük kaldığı için ve bu vakitlerde topraktan ve yürekten evimize, aşkımıza ve kendimize dair sesler geldiği için Kayalıklarda şayak kalpaklı nöbetçi okşayarak gülümseyen bıyığını seyrediyordu Kocatepe'den dünyanın en yıldızlı karanlığını. Düşman 3 saatlik yerdedir. Ve Hıdırlık Tepesi olmasa Afyonkarahisar şehrinin ışıkları gözükecek. Kuzeydoğuda güzelim dağları. ve dağlarda tek tek ateşler yanıyor. Ovada akar çay bir pırıltı halinde ve şayak kalpaklı nöbetçinin hayalinde şimdi yalnız suların yaptığı bir macera var. Akarçay belki bir akarsu, belki bir ırmak, belki küçücük bir nehirdir. Akarçay, dere boğazında değirmenleri çevirip ve kılçıksız yılan balıklarıyla Yedi Şehitler Kayası'nın gölgesine girip çıkar. Ve kocaman çiçekleri eflatun, kırmızı, beyaz ve sapları 1-1,5 adam boyundaki haşhaşların arasından akar. Ve Afyon önünde Altı Gözler Köprüsü'nün altından Gündoğu'ya dönerek ve Konya tren hattına rastlayıp yolda Büyük Çobanlar Köyü'nü solda ve Kızıl Kilise'yi sağda bırakıp gider. Düşündü birdenbire kayalardaki adam. Kaynakları ve yolları düşman elinde kalan bütün nehirleri. Kim bilir onlar ne kadar büyük, ne kadar uzundular. Birçoğunun adını bilmiyordu. Yalnız Yunan'dan önce ve seferberlikten evvel Selim Şahlar çiftliğinde ırgatlık ederken Manisa'da geçerdi Gediz'in sularını başı dönerek. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki Mavzer'in yanında. Birdenbire 5 adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar 3 dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı. Sarı zeybek aman şu dağlara yaslanır aman. Yağmur yağar silahları efem ıslanır. Yağmur yağar silahları efem ıslanır. Bir gün olur aman deli gönül uslanır aman. Eyvah olsun telli de doğru efem şanına. Eğil bir bak
aman bürüdü aman. 300 atlı 500 yaya efem yürüdü. 300 atlı 500 yaya efem yürüdü. Sarı zeybek aman şu cihanda biridir aman. Eyvah olsun telli de doğru efem şanına. Eğil bir bak mor cepkeli efem kanına. Eğil bir bak mor cepkeli efem kanına. Birinci Ordu 2. Nakliye Taburu'ndan İstanbullu şoför Ahmet ve onun kamyoneti vardı. Bir acayip mahluktu. 3 numaralı kamyonet. İhtiyar, cesur, inatçı ve şirret. Kırılıp dağlarda kalan sol arka makası yerine şasinin altına, dingilin üzerine budaklı bir gürgen kütüğü sarmış olmasına rağmen Ve kalp ağrılarıyla ve 10 kilometrede bir karanlığa yaslanıp durduğu halde ve vantilatöründe 4 kanattan ikisi noksan iken şahsının vakarlı kudretini resmen biliyor. 6 Ağustos emrinde ondan ve arkadaşlarından ihzar ve teşkil edilmiş bulunan ve cem'an 300 ton kabiliyetinde kabul olunan 100 kadar seri otomobil diye bahsediliyor. İhsar ve teşkil olunanlar, umayan da Ahmet'in kamyoneti, insanların, aletlerin ve kanunların yanından geçip Afyon Ağrı Dağları imdadına doğru iniyorlar. Ahmet'in kafasında uzak bir şehir ve bir şarkı vardı. Bu şarkı nihaventtir. Ve beyaz tenteli sandalları, siyah mavnaları, güneşli karpuz kabuklarıyla bir deniz kıyısındadır şehir. vantilatörde adedi devir düşüyor gibi. Arkadaşlar ileri geçtiler. Ay battı. Manzara yıldızlardan ve dağlardan ibaret. Sen Süleymaniyelisin oğlum Ahmet. Çınar dibinde 2 Mars bir oyunda yenip bücürü, kalk, sıra sevgilerin önünden yürü, çeşmeyi geç, mektep bahçesi, medreseler. Orada Harbiye Nezaretinin arka duvarında siyah çarşaflı bir kadın çömelip bir yere darı serper güvercinlere. Ve papelciler şemsiye üstünde papaz açarlar. Motor mızıkçılık ediyor. Bizi dağ başlarında bırakacak Meret. Ne diyorduk oğlum Ahmet? Dökmeciler sağda kalır derken, uzun çarşıya saparken, köşede sol kolda seyyar kitapçı, hikayeyi billur köşk, 6 cilt, tarihi Cevdet ve fenni tabahat. Tabahat mutfaktan gelirmiş. Yani yemek pişirmek. Hani uskumru dolmasına da bayılırım pek. Yaldızlı kuyruğundan tutup bir salkım üzüm gibi yersin. İleride bir süvari kolu gidiyor. Saptılar sola. Uzun çarşıyı dikine inersin, sandalyacılar, tavla pulcuları, tesbihçiler ve sen İstanbullu. Sen kendi ellerinin hünerine alışmış olduğundan şaşarsın İstanbullulara. Ne kadar ince, ne çeşitli hünerleri var dersin. Rüstem Paşa Camii Urgancılar. Urgancılarda 100 parça yelkenli gemiyi ve hesapsız katır kervanlarını donatacak kadar urgan, halat ve dökme tunçtan çıngıraklar satılır. Zindan Kapı, Baba Cafer, uzakta balık pazarı, kuru yemişçiler. Yemiş iskelesindeyiz. Sandalları, mavnaları, güneşli karpuz kabuklarıyla yüzüne hasret kaldım deniz. Solar klasik havamı kaçırıyor ne? İnip baksam Yemiş iskelesinden dilenci vapuruna binip Eyüp'te niyet kutusuna gittikti. Elleri yumuk yumuk, bacakları biraz çarpıktı ama yeşil zeytin tanesi gibi gözler, kaşları da hilal gibi çekikti. Tam Kasımpaşa'ya yaklaştık, beyaz başörtüsü. lastik hava kaçırıyor. Derdine deva bulamazsak eğer... Dur bakalım Baba Cafer. 3 numaralı kamyonet durdu. Karanlık, kriko, pompa, eller, küfreden ve küfrettiğine kızan elleri lastikte ve ihtiyar tekerlekte dolaşırken Ahmet hatırladı.
Bir gece nüzüllü babaannesini sedirden sedire taşırken kadıncağız İç lastik boydan boya patladı. Yedek yok. Dağlarda avaz avaz imdat istemek. Sen Süleymaniyelisin oğlum Ahmet. Sana tek başına verilmiştir 3 numaralı kamyonet. Hem hani bir koyun varmış. Kendi bacağından asılan bir koyun. Süleymaniyeli şoför Ahmet. Soyun. soyundu. Ceket, külot, pantol, don, gömlek ve kalpak ve kırmızı kuşak Ahmet'i postaların üstünde çırılçıplak bırakarak dış lastiğin içine girdiler, şişirdiler. Bu şarkı Nihavent'tir. Deniz kıyısında bir şehir, beyaz başörtüsü. Saatte 50 yapıyoruz. Dayan ömrümün törpüsü. Dayan da dağlar anadan doğma görsün şoför Ahmet'i. Dayan arslan. Hiçbir zaman böyle merhametli bir ümitle sevmedi. Hiçbir insan, hiçbir aleti. Dursun kaptan Batum'dan avare etti kalktı. Dursun kaptan Batum'dan avare etti kalktı. Şişirdi yelkenleri, cigarasını yaktı. Şişirdi yelkenleri, cigarasını yaktı. Kuma yelken giderken güpeşteye yaslandı. Kuma yelken giderken güpeşteye yaslandı. Görsen dursun kaptanı, sanırsın bir aslanı. Görsen dursun kaptanı, sanırsın bir aslanı. Vardiyadan bağırdı. Dursun kaptan, bir duman. Kaptan aldı aynayı, dedi ki Gülcemal. Devum yali yali de aşağım bak yali. Devum yali yali de aşağım bak yali. Bir horon edece umur kemençe yali. Bir horon edece umur kemençe yali. Bir yoz çakayıp bir yozda selam olsun bize. Bir yoz çakayıp bir yozda selam olsun bize. Bir de sefer ettim de kurbayı biliye. Bir de sefer ettim de kurbayı biliye. Sürmene Araklı da yanaştık Trabzon'a. Sürmene Araklı da yanaştık Trabzon'a. Kurtuluş Savaşı'nda da çalıştık Anadolu'da. Kurtuluş Savaşı'nda da çalıştık Anadolu'da. Çok uzaklardaki İstanbul limanında gecenin bu geç vakitlerinde kaçak silah ve asker ceketi yükleyen Las takaları hürriyet ve ümit, su ve rüzgardılar. Onlar suda ve rüzgarda ilk deniz yolculuğundan beri vardılar. Tekneleri kestane ağacındandı. 3 tondan 10 tona kadardılar. Ve lakin yelkenlerinin altında fındık ve tütün getirip şeker ve zeytinyağı götürürlerdi. Şimdi büyük sırlarını götürüyorlardı. Şimdi denizde bir insan sesinin ve demirli şileplerin kederlerini ve Kabataş açıklarında sallanan saman kayıklarının fenerlerini peşlerinde bırakıp ve karanlık suda Amerikan taretlerinin önünden akıp küçük, kurnaz ve mağrur gidiyorlardı Karadeniz'e. Dümende ve başaltılarında insanları vardı ki bunlar uzun, eğri burunlu ve konuşmayı şehvetle seven insanlardı ki sırtı lacivert hamsilerinin
ve mısır ekmeğinin zaferi için hiç kimseden hiçbir şey beklemeksizin bir şarkı söyler gibi ölebilirdiler. Karanlıkta kurşuni derisi kırmızıya boyanan baltabaş gemi İngiliz torpidosudur. Ve dalgaların üstünde sallanarak alev alev yanan Şaban Reis'in 5 tonluk takası. Kerepe fenerinin 20 mil açığında gecenin karanlığında dalgalar minare boyundaydılar. Ve başları bembeyaz parçalanıp dağılıyordu. Rüzgar Yıldız Poyraz. Esirleri bordosunu alıp kayboldu İngiliz torpidosu. Şaban Reis'in teknesi ateşten direğiyle gömüldü suya. Arhaveli İsmail bu ölen teknedendi. Ve şimdi Kerepe fenerinin açığında, batan teknenin kayığında emanetiyle tek başınadır. Fakat yalnız değil. Rüzgarın, bulutların ve dalgaların kalabalığı İsmail'in etrafında hep bir ağızdan konuşuyor. Arhavili İsmail kendi kendine sordu. Emanetimizle varabilecek miyiz? Kendine cevap verdi. Varmamış olmaz. Gece tophane rıhtımında kamacı ustası Bekir Usta ona, evladım İsmail dedi. Hiç kimseye değil dedi. Bu sana emanettir. Ve Kerepe fenerinde düşman projektörü dolaşınca takanın yelkenlerinde İsmail Reis'inden izin isteyip Şaban Reis deyip emaneti yerine götürmeliyiz deyip atladı takanın patalyasına açıldı. Allah büyük ama kayık küçük demiş Yahudi. İsmail bodoslamadan bir sağanak yedi. Bir sağanak daha, peşinden 3 kardeşler. Ve denizi bıçak atmak kadar iyi bilmeseydi eğer alabora olacaktı. Rüzgar tam kerte yıldıza dönüyor. Ta karşıda bir kırmızı damla ışık görünüyor. Sivas Topal'a giden bir geminin sancak feneri. Elleri kanayarak çekiyor İsmail kürekleri. İsmail rahattır. Kavgadan ve emanetinden başka her şeyin haricinde. İsmail unsurunun içinde. Emanet bir ağır makinalı tüfektir. Ve İsmail'in gözü tutmazsa liman reislerini ta Ankara'ya gidip onu kendi eliyle teslim edecektir. Rüzgar bocalıyor. Belki karaya gösterecek. En azından 15 mil uzaktır en yakın sahil. Fakat İsmail ellerine güvenir. O eller ekmeği, küreklerin sapını, dümenin yekesini ve kemer altında fotikanın memesini aynı emniyette tutarlar. Rüzgar karayel göstermedi. 100 kerte birden atlayıp rüzgar bir anda bütün ipleri bıçakla kesilmiş gibi düştü. İsmail beklemiyordu bunu. Dalgalar bir müddet daha yuvarlandılar teknenin altında. Sonra deniz dümdüz ve simsiyah durdu. İsmail şaşırıp bıraktı kürekleri. Ne korkunçtur düşmek kavganın haricine. Bir ürperme geldi İsmail'in içine. Ve bir balık gibi ürkerek bir sandal, bir çift kürek ve durgun ölü bir deniz şeklinde gördü yalnızlığı. Ve birdenbire öyle kahrolup duydu ki insansızlığı, yıldı elleri. Yüklendi küreklere, kırıldı kürekler. Sular tekneyi aşağı sürüklüyor. Artık hiçbir şey mümkün değil. Kaldı ölü bir denizin ortasında kanayan elleri ve emanetiyle İsmail. İlk önce küfretti. Sonra elham okumak geldi içinden. Sonra güldü. Eğilip okşadı mübarek emaneti. Sonra malum olmadı insanlara Arhavili İsmail'in akıbeti. Hayal gönlümde yadigar kalan, hayal gönlümde yadigar kalan, bir yanım deryada çalar şimdi, 15 mürşit ile boğulup ölen, bir yanım deryada çalkanır şimdi. 15 mürşit
deryada çalkanır şimdi. Yaralarım tuz içinde kanıyor. Yaralarım tuz içinde kanıyor. Uyku basmış ela, gözler sönüyor. Bir yanımda su, bir Nejat ölüyor. Bir yanım deryada çalkanır şimdi. Bir yanımda su, bir Nejat ölüyor. Bir yanım deryada çalkanır şimdi. Gelin günler gelin, yaram sarılır. Gelir günler gelir, yaram sarılır. Bir gün olur elbet hesap sorulur. Bir yanım acemden, Çin'den görülür. Bir yanım deryada çalkanır şimdi. Bir yanım acemden, Çin'den görülür. Bir yanım deryada çalkanır şimdi. Bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim. Hikmet, vatan hainine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet, vatan hainine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. 3 sütun üstüne, kapkara, haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde, fotoğrafı yanında Amiral Williamson. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet, vatan hainine devam ediyor hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatan severseniz, siz yurt severseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan, çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan, şose boylarında gebermekse açlıktan, Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, Vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmuhalse, vatan polis çopuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan, ben vatan hainiyim. yazın. Yazın. 3 sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Nazım Hikmet, vatan hainliğine devam ediyor hala. Paylaşamıyor şiirlerin bin dilde. Seni senden okumak var ya, seninle aynı dilde. Mezarın orada olsa, burada olsa ne olur?
taş olsa, çınar olsa ne olur? Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana memleket. Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana memleket. Kitapların özgür artık, müjdeler olsun Nazım. Sen yazmaya devam et, hasreti yazma Nazım. Varna önlerindeydin, sen artık döndün Nazım. Karadeniz köpürdü, memlekettesin Nazım. Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana memleket. Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana memleket. Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana memleket. Nazım Hikmet memleket. Konuklarımız Bandırma Belediyesi Kültür ve Sanat Etkinlikleri kapsamında düzenlenen Nazım oyuncularını misafir ettiğimiz Onlar Ki oyununu büyük bir keyifle dinledik. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Çok mutlu ettiniz bizleri. Günün anlam ve anısı için plaket törenimiz var. Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Ozan Onur'u sahneye davet ediyorum. Açık notum. Çok teşekkürler. Önce belediye başkanlığına, Sayın Başkan Yardımcısına. Burada olduğunuz için sizlere tek tek teşekkür ederiz. Belediyenin Kültür Şubesi Müdürlüğü'ndeki emekçi dostlarıma, arkadaşlarıma teşekkür ederiz. Çanakkale Zaferi'nin 102. yılı kutlu olsun. Çanakkale Zaferi'nin 102. yılını bile evet şovuna dönüştüren soysuzluğa da yuh olsun. Önümüzde 16 Nisan var. Bir şey yapmamız gerekiyor galiba. Çünkü eğer biz bu kez hep birlikte hayır demezsek bir daha bize hiç kimseye hiçbir şey sormayacak. Bu yüzden galiba yeniden onurlarımızı birleştirip Anadolu'nun bağrında bir aydınlanma ateşi yakmanın yoludur 16 Nisan. Çünkü mesele esir düşmekte değil, teslim olmamakta bütün mesele. Sağ olun. Çok sevgili dostlarım, bugün çok güzel bir oyun izledik. 102 yıl önce bu ülkenin aydınlık geleceği için insanlar mücadele ettiler. 7 düvele karşı verdikleri mücadelede bu ülkeyi kazandılar. Emperyalizme teslim olmadık. Ve o gün mücadele edenler hiçbir zaman geriye dönmeyi düşünmediler. Ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kazandılar. Az önce sevgili Orhan Aydın abimin de söylediği gibi bugün de önümüzde güncel bir görev var. Birbirimizi çok seveceğiz. Kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Ve 16 Nisan'da Cumhuriyetimizi tekrar kazanacağız. Hepinize Bandırma Belediyesi adına
sanatçı dostlarımıza bugün bizle birlikte olduklarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi